L'equipu xugará aquí en casa el viernes a las 8:30 frente a la Real Sociedad B. Muchísimas gracias.